kedatangan Datsun pasang knalpot Suos Ngorok. Jadi nggak cuma Grand Max aja ya, atau mobil-mobil pick up. Ini mobil pribadi Datsun pasang Suos Ngorok. Lanjut kita diproses. Datsun pasang knalpot Suos Ngorok. Untuk komposisi tabungan standar 5 masih ori, katalis masih ada, nanti pun juga masih ori. Itu cuma di upgrade knalpot Suosnya aja. Ini mobil Datsun itu.